Тыа сиригэр толору хааччыллыылаах дьиэлэр элбиллэр. Горнай улууһун Күөрэлээх нэһилиэгэ бу хайысхаҕа биир үтүө холобурунан буолар. Горнай улууһун Күөрэлээх нэһилиэгэр 2009 сыллаахха күөх төлөн киирэн, толору хааччыллыылаах дьиэлэри тутууга табыгастаах. Яковлевтар дьиэ кэргэн эмиэ аныгы олох сиэринэн кредиккэ киирэн да буоллар, дьиэлэригэр бары условияны олохтоохтук оҥостубуттар. Кырдьан эрэ дьон иһэринэн арый аныгы олоххо тардыһан уонна ыарыһахпыт иҥин оҕонньорум иҥин ыалдьар. Онно благоустройство тэриммит киһи диэн баҕалаах этибит. Ону хаһан да атта кредит ылам. Бартын төлөөтөххүнэ үстүөрт. Онно таҥан иҥин биэрэллэр кэлэн. Хоно сытан укканан таҥмыттара. Оборудованиетын атыылааһынныын иҥниин бука барытын. Отон бу дьиэ төкмөтө таһырдьа дьиэттэн аары тэйиччи гынар оччотоҕо курдук дьиэ курдук эппиттэр бу оҥоро киллэрэ булаттар бэйэлэрэ манна оҥостубуттара онно үтүктэн бу дьиэттэн метрэ курдук тэйиччи оҥоттор оҥотторбут это оҥоһуннубут. 9 ыйдаах томороон тымныылаах дойдуга олорор буоламмыт биһиэхэ хоту сир олохтоохторугар маннык үтүө условия ордук наадалаах. Онуоха тыа сирин дьоно-сэргэтэ хамнастара кырата моһоллору үөскэтэр. Ата этиһин атын ыарахаталлар. Маҥна тоби испээкэ бачча 15 киһи баҕас ыал чуолкай баар этэ онтон ити дьэ хынатыттан халланнар тохтоон хааллылар то биһи бу кыа халаачан быытынан ол кредит ылан бу манныгы нэһилиэнньэ маннык оҥотторун өйүөххэ наада этэ үөһэттэн. Бу курдук олорор условия тупсан истэр тыа сиригэр даҕаны дьон-сэргэ талаһыа, олох-дьаһах чэчирии сайдыа этэ. Анна Семенова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.